Yes, futhi siya usibhalele bhuti uthi sikuncede ngantoni. Oh molo bhuti. Ndinibhalele apha ndinengxaki akhona lo. Ndo ndithandana naye. Ndifuna uqonda man ukuba kwenzeka ntoni. Iminyaka emingaka ndithandana naye. Ndamthatha kokwabo igxothiwe. Ndafumaniseka man ba undityolela neNigeria. Yebo. Kwabantu bonke kodwa wakhetha udyolela nekwarakwara into emnyama inzule. Okundifuna uqonda uba ndamenza ntoni. Into le yanizondayo kangaka adathatha ikwarakwara apha ebantwini. Oh okay. Siswam bhuti wami masiqala sixolise asingalisebenzisa igama lethi kwarakwara. Siswam uthi lo mfo wena ujole nomuntu wokwela cala. Akaxoke yena shem. Ndidyolele naye eNigeria. And iyandothusa uba ungayazi uba utheni ndiye kuNigeria. Bandikushiyela nto. Iyandothusa. Shin. Uthi ke uyayazi noba ngelaye kuNigeria wena akushiye. Bhuti andazi nix mina bengasoze ndikubize apha kanti ndiyayazi. Ndamthatha kokwabo egxothiwe kwabo because of ubhizi apha phandle. Ndamthatha kube ngumuntu wami. Uyambona umncinci noba mncinci lo muntu lo. Ndithandana naye lo muntu lo una 20. Ndamthatha ndamfaka bhuti umntavela kuthaya umuntu kayazi ukuthi. Oh. Uyakhala ukhalela ndo. Uyathanda uacta lo. Uyathanda uacta lo. Inyembezi nje ezibuxokeza zikhala. Akho kwenzeli yona. Akho undenzela nto? Undenzela ntoni? Yonke into mosibedinayo mosibedizabela mntanawe. Bekunzima nemali ependi nemali epads wena akho nto unika yona wena nemali elekes. Nix. Lo nto bendina bendikunika bezayithatha apha ndingaphangeli khona bezayithatha ndingaphangeli. Uzamela mna kaloku uzamela isiqu sakho. Nawe mosi kukusalayo. Yela Nigeria mntasela Nigeria. Yo khona ngalenzele yona sana. Bela Nigeria. Kwesikwabo khona ngalenzele lona la Nigeria. Liyakoqgqitha. Kwabantu bonke bra kwabantu bonke. Lento ogqitha ngantoni? Ngento yonke. Inika nemali. Umandela ukubhethwa ngeAAs oh my friend. AA. Uyadlala ke tani. Shi. Abra andiyazi akho nto bengayenza into lento ngayenza. Nyembezi buxuke ethanda imali, bendisiba imali ekhaya. Ufuna nje utrenda lo yamazi. Mene ukufa. Ndicela uyobe inkukhu ndibe inkukhu phaa ehokweni inkukhu ndenzela mna naye namhlanje akayazi lo. Lento yonke lo thundenzela yona zinkukhu zapha kokweni imiqhaki. Yile miqhaki le xa bengathi imiqhaki namhlanje kodwa uyitya uxhwakuza imiqhaka sekhaya. Namhlanje awuyazi loo nto. No choice. Ncolile utya imiqhaka sekhaya mos. Athi miqhaki So wena bhuti ububheja ngemiqhaki. Bhuti yonke into bendikwazi noba inyama yakho efridge ndiyenzela mna naye namhlanje akayazi yonke loo nto. Wesiyaqonda bhuti Nigeria. Ukuze izinyama zehakho ezikwenza uba udebise ikhamera ndasekhaya abantu abangaka. Ezinyama zehakho zibaye. Kodwa bengawenzeli yona. Khayela nto. Kodwa bengakwenzeli yona ngicakisa. Inyembezi zobumenemene. Thanda gqitha amehlo. Kodwa bayi. Yabathanda gqitha amehlo. Bra bengakhona ndithatha my friend. Suka. Amehlo metheni bra. Kuba bonke abantu bra ngokuthatha nakweza chomi zami komelusi ke bra. Oandile ke bra. Zanto. Sifana nawe. Suka wethu. iNigeria linika imali mnta singakunika noba imali ndikubonisa imali linika. Okay ke sisi senjuba una 20 sisi nyani ude ungathi ukhethi iNigeria sisi uyayiqonda. Nigeria lingcono but. Senjuba uyayiqonda la ndaba ka extra ntontoni. Yona ni right kunaleya lo. Yona right la extra large wayo. Yona indonwabisayo. Khalela nto. Lile lantoni nebezinyembe zobuxoki. Ixesha lam bra endimoshileyo ku. Ixesha lakho lemiqhagi. Kameli ndimoshileyo ku. Xa bezohlala utya imiqhagi yakho mna phokoweni. Uyitya uxhwakuza mos imiqhagi. Bengahlala la nto leyo forever kaloku ndimncuqile for uhambe sitya imiqhagi. Bhuti wami uthi ke ngosithini because into imbalekisa imiqhagi nenyama yakho buyibako wenu. So umfuna back ucinga intoba ungatshintsha phi wena mhlambi abuyele back o into onongayenza mhlamba abuyele kuwe. Amabra ngoku ndifumene umsebenzi ngoku. Ndiyazama pha ndihambile pha eMakumani khona indawo endifumene kuyo pha eMakumani ngoku. So bendimfuna back ndizafanele ndimxolele ke ngoku ke.
kuba ke kusekwenzekile ke sesilapha kule meko ke bra, siphinde sibuye sihlale kakuhle sobabini bra, because ke ndiyamthanda ke, ndamthatha kokwabo ndathembisa abazali bakhe ke uba ndizawumgcina because wayesegxothiwe kokwabo. Ngoku ke ngoku esuka uhlala kwela Nigeria unangxaki. Ngayo nangxaki ndizawufane ndithini bra, naye uzawubona uba inkulu sawuphinda sizame indlela uba ayicuthe. Kuthiwa zikhona nee-halls ziyenziwe iphinde ibuyele endaweni nayo, so uzawuzama abe rayithi vele. Sisi uthi uSiya uyakuxolela uyakufuna back uthini wena? Ba uzandinika yonke into endifunayo mna nangxaki. Ba uzimisela ba uzondityisa miqhagi vere ndizabuyela kuwe. Because andizuyimela into ehlele yakho mna ezibiwayo nemiqhagi ehamba ixhelo esitratweni. Buya ndibheja hlobo elibheja ngayi Nigeria ndizobuyela kuwe. Because ke Nigeria belindibheja lona mntasi ngemali not ngemiqhagi. Funa imiqhagi. Baphulaphula bana babukeli, siyacela apho nikhoyo nibukele khona sanobheja imiqhagi, sanobheja ngamatata, sanobheja ngento ezilandukileyo, sanube efrijini xa nibheja. Sawushiywa ngala maNigeria ukuthi please man ungayityisi item kule game no miqhagi. Okay ke babuyelene ke bethunana, cela nje nibambane nje kwesandla ihaki. Uzitsala.